Miru itwire kwa andu ii ati Amiru batici kwina na kinya baina ndwimbo cio ititaa kuraya. Indi nandi rwono ruu ni rwonekete kwaluka uria ntuku iu ita, aini, producers na kinya Amiru bakioneka kwamukira na kwambararia ndwimbo cio bunene. Rwari, ndwimbo cia Mumiru ni kwibikana tumemene, TV-ine, mitandaone na kinya kiri biatho mwanya. Amiru bariuga atia rura ndwimbo cia Mumiru? Akwina mbeca rwimbone, aini bo ri bariuga atia rura untu buu? Mwandiki wetu wa nteto Edwin Katobwe ne chunchi kia mbere kia rwondo rwa mwanya ukira kwa wini Miru. Yes, ni bwega mono niuntu bwa kanya gaka na kangwate mutegeri wetu Weru TV kiri rugono ruru rwa mwanya rwa gukira kwa wini Miru. Ni rugono rwa mwanya rwa gutegera safari yonthe ya wini uria buthitwe bukari Miru na kinya uria rwithiritwe rugikura mwanka gukinyira aria rukinyite. Kiri kwaraniria na aini baja Miru, ni twithiritwe tukiigua rugono rwao mwanya mwanya, uria bethagwa bagitonya kiri wini, na kinya itiraria biria beonona, na kinya monkera aria bakinyite. Nkuruki ya jonthe, twithiritwe tukiaraniria kinya na athikiria ba ndwimbo iji cia Miru, na kinya baria bethiritwe bagitigira ndwimbo ici gukura, kuma producer na kinya antu ba nyomba cia nteto. Ni rugono rukwithwa rugitegera rugendo ruru rwa wini bwithitwe gwikara atia. Kwa ukui tu ni rugono tukwithwa tukimurika gwa ntuku iji ithatu, kuma ntuku iji Jumatano mwanka ntuku ya Njumaa. No indi, kambithirwa ngikwira ati ja Miru monkera riu turi na aini ja 4000. Bonthe twingiumba kwithirwa tugikara nthi nabo, no indi bamwe baria twaritie nabo ibethiritwe bakitwa mbicha yo yongwa uria ithiritwe igikara. Ni riakwa riitwa ni Edwin Gatobu, mwandiki nteto wa nyomba ya Weru TV na Weru FM, na ruru ni rugono rwa mwanya gukira kwa wini Miru. Rwimbo i gintu kiri inya mono na gitiumba ikuura muturene jwetu jwa ntuku gwa ntuku. Irugwiragia antu ba nthuki cionthe, aana banyi na kinya banene. Akwinwa nkungwirone mwanya mwanya, igatumirwa kuritana, akwonania wendo na kinya kiri baingi igatumika ikurikithia ngwataniro na mwene inya Murungu na njira ya kuthathayia na maromba. Rimaga ngugi cia njara ciakwa, ntethaniria na ngigi na mang'inyo, uratharimagwa mono ukiumagara. Kiri Amiru, rwimbo rwithiritwe kinya ruri gicunci gikinene kia untwire bwetu na bugakungwirwa kuma kiri nthuki imwe gwita ingi. No indi eja kiri wini bwa kinandi, kuria kwandikwa kana kugonwa gwaku gutumbikika na gikaro kimwe aki, untu Mumiru eragwa atiumba ikuura nontu bu bwakara bugicokaira na gwakara jama. Kwari auma nontu ibatu twambiritie tugire batu pioneers, batu atemi njira. Ba twambiritie kwina nyimbo cia Kimiru, with some other few artists, ki baria batiji ndainite rwimbo rwa Ndiambite. Kwiri history iri ya Miru atiri, Miru iti aini. Aini baingia thaa ii, no mba test kuga Miru, no tumbe kwona aini 4000. One, two, three, four, 4000. Kiri baria bambiririe wini bubu aja Miru kugeria gwita mathuganio jaja gutari untu bubuthu na kugita ndwimbo ituma antu betikia untu bukwari kirima. Utibio twethire, ka twejire twambiria, utibio biario, there were no mentors, utibio twonete babwithitie na Kimiru, like rap music. Ka twejire twethira kwina vanity, na rumbo rwa, twambirie kurap na Kimiru. Gutari na antu bakwenda kugura kaseti ya Kimiru na tweragwa i uria ukwendia, agatwira, "Ii, kawinira Kimiru indi kawagire bungi bwothithia waina Kimiru." Ai, icio gutoka agura indi gwe ciambike aja, na nkugurira kamwe nkisapota aini. Utakwendia CD, muntu akwira, "Mbikira rwimbo rungi." Ai, mbikira rungi. Ai, ikira inya rungi. Wekira rwimbo inyanya, riu muntu akwira, "Wina rwa Rose Muhando?" So you are like, "Hai, kwani nilikuwa nafanya nini?" Then kwi bo bakwira, "Dama, dance for me." Unaweza dance sasa hiyo wimbo. Indi ukarwikira, ukarudance, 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 rukathira. Ugekira rungi, ukadance, ukadance, rukathira. Lakini thaa hii ugeta kibiatho bietu miranune, irabune, kila mahali unapata that our music is being played everywhere. Naru rugono rwambirie kugaruka. Aini bambirie kugeria mantu jameru, kwina na njira injeru monka mwinire jwa kiriu juratonya Miru kuuma kiri bwa gitene. Asanii nabo ibakurire, bamenya quality, bamenya kuthithia music bwega. At least antu ibakugia gintu twita nini, knowledge. Twita twikura uu, kou I cannot lament that too much, because we are growing. No tukura twetere tugikura tu challenges iu, but any challenge iria withaira Gatobu, i mwanka withire wina guts kana muscles na nkoro ya gufight. Ukethirwa utigufight, wini bwa Miru bubumu sana. Aini bambire kwina Kimiru, indi bado uria bado tukwina bado ataria tutari tugata ngari iria gwe no etite ona magagene. Ngari itari ugata. Akiri athikiri rwimbo ruru rutwikite ti rwa gukenia aki indi kinya rwa kuthomithia na rwa gwikumiria ja Mumiru na kuuga ma Mumiru no aine. Rungi ndaigirwa ina rua rua, rwimbo rungi rukua 200 ara woyere kampenine, nende ni jatumite ng'ombe ciaeta ng'ombe 200, mwakuru atigitwe atibia kunywa majani. Rwimbo ruu rwimbo rwa maana sana rukubuthia community. Nechi achetha rwimbo cia Meru igagua atia ugwe wengwa? Mbigagua ndagwirwa mono by the way, tontu nyoteka kithimone kwa, ndwimbo iria mbujurite ku. Inya playlist cia Kimiru aki, mix cia Kimiru aki, tontu impendete gukuria Kimiru gietu, na tugigukira gitwinthe amwe. Aini baria twaritie nabo bariuga nyomba cia nteto cia Gikimiru cikwiji ciabothirie nteto buru, niuntu ni ciambiririe gukinya ndwimbo ciao kuraja nkuruki ya aria bakinyaga. Ja Weru TV ni itongeretie mono kiri mantu ja gucetha ndwimbo cia Kimiru na gukuria untwire bwetu bwa Kimiru. Ugeeta aria ukaria na muntu ja MC Matano, agagwita ki gipindi kia gwatukanga. Wauma au, ugeeta kiri another media house. So, nkauigwa sana ki media cietu cia Meru, itukone bwitha bwitu support na kufuatilia mantu yetu, na Murungu eta mbere ubutharima. Na rwiji turi rwimbo rwa Meru ti kwinwa aki rwinawa indi kinya gukunguirwa. Biatho ja bia twine cietu biria bikureta asanii kathumba, mashabiki na agwati mbaru ibiambiritie gukujwirwa na ajaini bakiambiria gucemania na kwina mashabiki jao imwe kwa imwe. Ethwa ikamanu, bukethwa ikamanu ibwirera. Ntoitwa mwari, mono ntoitwa mwari ibwirera. Kuma kiri kugeria kwina, akwina kukungwa, naku gutirimana na ibari kwithiritwe kwi rugendo. Naku nontu gukura kuu guti utarwa na namba ya ndwimbo iria witite, antu bang'ana barwinithitie, akiuria kiriri, wini no butwike biashara, no burete king'otore, abo bo nabu tukabutegera muthenya jwa ruuju waja ntetone cia Weru. Antu ni a Weru TV, ni nie Edwin Gatobu.